ni inkuru y'incamugongo muri Afrika ndetse no muri politike mpuzamahanga, cyane cyane mu gihugu cyo muri Afrika muri Zambia. Ni inkuru y'uwahoze ari perezida wa Zambia Edgar Lungu witabye Imana kuri uyu munsi. Uyu mugabo wayoboye iki gihugu cya Zambia yitabye Imana afite imyaka 38 nkuko byatangajwe n'ishyaka rye Patriotic Front. Lungu yapfiriye muri Afrika y'Epfo aho yarimo kwivuriza indwara zifitanye isano n'ibibazo byo mu gatuza. Ese Edgar Lungu yari muntu ki? Yinjiye ku butegetsi ryari? Yakoze ihe mirimo itangaje muri politike y'igihugu cye cya Zambia. Ese niki twakwibukira kuri Edgar Lungu, umuyobozi wa Afrika, umuyobozi w'impinduramatwara zitandukanye ziharanira kwishyira kwizana kw'abanyafrika? Edgar Lungu yavutse ku itariki ya 11 Gushyingo mu mwaka wa 1956, avukira Ndola mu ntara ya Cabo Verde. Yize amategeko muri kaminuza ya Zambia aho yakuye impamyabumenyi y'ikirenga ya PhD hari mu mwaka wa 1981. Bujyanye n'amategeko yinjiye muri politiki anyuze mu ishyaka rya Patriotic Front aho yagiye mu myanya itandukanye irimo kuba minisitiri w'umutekano n'ubutabera. Nyuma y'urupfu rwa perezida Michael Sata mu mwaka wa 2014, Lungu yatorewe gusimbura Sata mu matora yabaye muri Mutarama 2015. Yongeye guterwa manda yuzuye ubwo hari mu mwaka wa 2016 ariko atsindwa na Hakainde Hichilema mu matora ya 2021. Reka turebere hamwe ubuzima bw'uyu wahoze ari perezida wa Zambia witabye Imana kuri uyu munsi. Muri Afrika y'Epfo, ese Edgar Lungu yagarutse gute muri politike? Nyuma y'ibibazo byakurikiyeho nyuma yo gutsindwa mu matora ya 2021, Lungu yatangaje ko asezeye muri politike, ariko mu Kwakira 2023 yatangaje ko agarutse muri politike. Ndetse mu Gushyingo 2024 ishyaka rye Tonz Alliance ryamugize umukandida waryo mu matora ya 2026. Icyakora urukiko rukuru rwa Zambia rwamuhagaritse kwiyamaza, ruvuga ko amaze kuyobora manda 2 zemewe n'itegeko nshinga. Ingaruka z'urupfu rwa Edgar Lungu kuri Afrika ndetse n'akarere. Urupfu rwa Edgar Lungu ni inkuru ikomeye ku karere ka Afrika, cyane cyane Afrika y'Amajyepfo, nk'umwe mu bayobozi bari bakomeye muri aka karere. Ibikorwa bye byagize ingaruka ku mubano w'ibindi bihugu mu karere, harimo nk'u Rwanda rwabifitanye umubano mwiza na Zambia mu gihe cye. Kandi urupfu rwe rushobora kugira ingaruka nyinshi ku bana b'ibihugu byombi bitewe n'impinduka za politike muri Zambia. Urupfu rwa Edgar Lungu wari perezida wa Zambia Kamena 2025, iyi tariki ni tariki itazibagirana mu mateka kuko hapfuyeho uw'agaciro kandi ukomeye waraniye impinduramatwara ya Afrika, aharanira ubusugire no kwigenga. Amakuru ahari avuga ko Edgar Lungu yitabye Imana ku myaka 38 apfira mu gihugu cya Afrika y'Epfo ku mpamvu z'uburwayi bw'ibibazo byo mu gatuza. Ishyaka rye Patriotic Front ryatangaje urupfu rwe ku mugaragaro riti, twabaje no gutangaza ko nyakubahwa Edgar Chagwa Lungu wahoze ari perezida wa Zambia yitabye Imana aguye muri Afrika y'Epfo aho yari arwariye. Guverinoma ya Zambia irateganya gahunda yereye kumusezeraho mu cyubahiro, aho ashobora gusezerwaho nk'intwari y'iki gihugu. Harimo kuganirwa niba azashyingurwa mu cyubahiro kumva yabahoze ari ba perezida ba Zambia i Lusaka. Ibyaranze ubuzima bwa politike bwa Edgar Lungu yabaye perezida wa Zambia kuva muri 2015 kugeza muri 2021, asimbuye Michael Sata witabye Imana ari ku butegetsi. Yatoreye manda ya mbere muri 2015, hanyuma atsinda amatora ya 2016, ariko atsindwa mu matora ya 2021 na Hakainde Hichilema. Yaramaze igihe agarutse muri politike ndetse yashaka kongera kwiyamaza amatora ya 2026, ariko urukiko rwari rwaramubujije. Icyo bisobanuye ku rupfu rwa Edgar Lungu ku miyoborere ya Afrika haba no ku bukungu. Urupfu rwa Edgar Lungu buruje mu gihe Zambia iri mu bihe bya politike, ko ari umwuka mu burembereye hagati y'abashyikiye Lungu naho mu ishyaka riri ku butegetsi UPND. Kuba yarashyikiwe n'abaturage benshi
bashyira imbere ubutunzi bw'ubucuruzi bw'umuringa n'ubushake bwo guhangana n'ibihugu bikomeye nk'Ubushinwa. Urupfu rwe rushobora guhindura imiterere y'amatora ya 2026 muri Zambia, rukanakomeza ubushyamirane muri politiki hagati y'imitwe y'ishyaka rya PF n'irya Perezida Hakainde Hichilema. Dore byavuzwe ku rwego mpuzamahanga ku rupfu rwa Hakainde Hichilema, Perezida wa Afurika y'Epfo, hamwe n'abandi bayobozi bo muri SADC batangiye gutanga ubutumwa bwo kwihanganisha Zambia. Iruko ridashira kuri Edgar Lungu wayoboye Zambia. Imana imwakire mu bayo. Ni inkuru y'incamugongo muri Afurika ndetse no muri politike mpuzamahanga, cyane cyane mu gihugu cyo muri Afurika, muri Zambia. Ni inkuru y'uwahoze ari perezida wa Zambia Edgar Lungu witabye Imana kuri uyu munsi. Uyu mugabo wayoboye iki gihugu cya Zambia yitabye Imana afite imyaka 38 nk'uko byatangajwe n'ishyaka rya Patriotic Front. Lungu yapfiriye muri Afurika y'Epfo aho yarimo kwivuriza indwara zifitanye isano n'ibibazo byo mu gatuza. Ese Edgar Lungu yari muntu ki? Yinjiye ku butegetsi ryari? Yakoze iyihe mirimo itangaje muri politike y'igihugu cye cya Zambia? Ese niki twakwibukira kuri Edgar Lungu, umuyobozi wa Afurika, umuyobozi w'impinduramatwara zitandukanye ziharanira kwishyira kwizana kw'Abanyafurika? Edgar Lungu yavutse ku itariki ya 11 Ugushyingo mu mwaka wa 1956, avukira Ndola mu ntara ya Cabo Verde. Yize amategeko muri kaminuza ya Zambia aho yakuye impamyabumenyi y'ikirenga ya PhD hari mu mwaka wa 1981. Bujyanye n'amategeko yinjiye muri politiki anyuze mu ishyaka rya Patriotic Front, aho yagiye mu myanya itandukanye irimo kuba minisitiri w'umutekano n'ubutabera. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Michael Sata mu mwaka wa 2014, Lungu yatorewe gusimbura Sata mu matora yabaye muri Mutarama 2015. Yongeye guterwa manda yuzuye ubwo hari mu mwaka wa 2016, ariko atsindwa na Hakainde Hichilema mu matora ya 2021. Reka turebere hamwe ubuzima bw'uyu wahoze ari perezida wa Zambia witabye Imana kuri uyu munsi. Muri Afurika y'Epfo, ese Edgar Lungu yagarutse gute muri politike nyuma y'ibibazo byakurikiyeho? Nyuma yo gutsindwa mu matora ya 2021, Lungu yatangaje ko asezeye muri politike, ariko mu Kwakira 2023 yatangaje ko agarutse muri politike. Ndetse mu Gushyingo 2024 ishyaka rya Tonze Alliance ryamugize umukandida waryo mu matora ya 2026. Icyakora urukiko rukuru rwa Zambia rwamuhagaritse kwiyamaza, ruvuga ko amaze kuyobora manda 2 zemewe n'itegeko nshinga. Ingaruka z'urupfu rwa Edgar Lungu kuri Afurika ndetse n'akarere. Urupfu rwa Edgar Lungu ni inkuru ikomeye ku karere ka Afurika, cyane cyane Afurika y'Amajyepfo, nk'umwe mu bayobozi bari bakomeye muri aka karere. Ibikorwa bye byagize ingaruka ku mubano w'ibindi bihugu mu karere, harimo nk'u Rwanda rwabifitanye umubano mwiza na Zambia mu gihe cye. Kandi urupfu rwe rushobora kugira ingaruka nyinshi ku mubano w'ibihugu byombi bitewe n'impinduka za politike muri Zambia. Urupfu rwa Edgar Lungu wari perezida wa Zambia Kamena 2025, iyi tariki ni tariki itazibagirana mu mateka kuko hapfuyeho uw'agaciro kandi ukomeye waraniye impinduramatwara ya Afurika. Aharanira ubusugire no kwigenga. Amakuru ahari avuga ko Edgar Lungu yitabye Imana ku myaka 38, apfira mu gihugu cya Afurika y'Epfo ku mpamvu z'urwaye ibibazo byo mu gatuza. Ishyaka rya Patriotic Front ryatangaje urupfu rwe ku mugaragaro riti, twabaje no gutangaza ko nyakubahwa Edgar Chagwa Lungu wahoze ari perezida wa Zambia yitabye Imana aguye muri Afurika y'Epfo aho yararwariye. Guverinoma ya Zambia irateganya gahunda yihariye kumusezeraho mu cyubahiro, ahashobora gusezerwaho nk'intwari y'iki gihugu.
harimo kuganirwaho niba azashyingurwa mu cyubahiro kumva yabahoze ari ba perezida ba Zambia i Lusaka. Ibyaranze ubuzima bwa politike bwa Edgar Lungu yabaye perezida wa Zambia kuva muri 2015 kugeza muri 2021 asimbuye Michael Sata witabye Imana ari ku butegetsi. Yatoreye manda ya mbere muri 2015 hanyuma atsinda amatora ya 2016 ariko atsindwa amatora ya 2021 na Hakainde Hichilema. Yaramaze igihe agarutse muri politike ndetse yashaka kongera kwiyamaza amatora ya 2026 ariko urukiko rwari rwaramubujije. Icyo bisobanuye ku rupfu rwa Edgar Lungu ku miyoborere ya Afurika haba no ku bukungu. Urupfu rwa Edgar Lungu buruje mu gihe Zambia iri mu bihe bya politike ko ari umwuka mu burembereye hagati y'abashyikiye Lungu naho mu ishyaka riri ku butegetsi UPND. Kuba yarashyikiwe n'abaturage benshi bashyira imbere ubutunzi bw'ubucuruzi bw'umuringa n'ubushake bwo guhangana n'ibihugu bikomeye nk'Ubushinwa, urupfu rwe rushobora guhindura imiterere y'amatora ya 2026 muri Zambia. Rukanakomeza ubushyamirane muri politike hagati y'imitwe y'ishyaka rya PF n'irya perezida Hakainde Hichilema. Dore byavuze ku rwego mpuzamahanga ku rupfu rwa Hakainde Hichilema, perezida wa Afurika y'Epfo hamwe n'abandi bayobozi bo muri SADC batangiye gutanga ubutumwa bwo kwihanganisha Zambia. Iruko ridashira kuri Edgar Lungu wayoboye Zambia. Imana imwakire mu bayo.